Nthawi ya nkhani zathu pano pa Zodiak ndipo muli ndine chansemulo zapanda. Tiyambe kuona mitu yake. 2.4 billion kwacha ayika padera kuti igwire ntchito pa ngozi zogwa mwadzidzidzi mnyengo ino ya dzinja. Mkulu wa bunge la ICB Renek Matemba amusankha kukhala mlembi wamkulu mu nduna wa zachilungamo. Mabungwe a FIA ndi ICAM asayina mgwirizano othandiza kufufuza milandu ya zachuma. Ndipo pali nkhawa kuti kuchulukananso kwa anthu odwala COVID-19 kuchiritsa kuti masewero ayimenso. Tsopano tupatsireni nkhanizi mwatsaranetsarane. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko lino yati ndondomeko yake yothandiza pa ngozi zogwa mwadzidzidzi mnyengo ino ya dzinja ifunika ndalama zokwana 2.4 billion kwacha zomwe boma lavomera kale kupereka. Komishona wa nthambiyo ya James Chiusiwa wauza msonkhano wa Nkhani kulilongwe kuti unduna wa zachuma wapereka kale 500 million kwacha yomwenso ingagwire ntchito ngati namondwe wa cyclone Shalon angathetse kusefukira kwa madzi. Tindiripotiri. Nthambi yoona za nyengo yati dziko lino likumana ndi ngozi ya madzi osefukira m'madera osiyanasiyana kamba ka mphepo ya cyclone Shalon yomwe idzetse mvula yamphamvu. Mkulu wa nthambi Ajwa Mkhokwe wauza msonkhano wa Nkhani kulilongwe kuti mphepoyi yafika kale mdziko la Mozambique ndipo idzetsa mvula yamphamvu masiku asanu ndi awiri kuyambira lachitatu. Namondwe abadwe pafunika madzi pakhale madziwo akhale otentha nde mu nyanjamo nchifaka amabadwira mu nyanja nde chaka chino nyanja ya India yakhale kutentha kwambiri nde nchifaka namondwe akubadwa pene kucha. Ndipo komishona wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko lino a James Chiusiwa wati nthambiyo yagwira kale ntchito yosiyanasiyana pokonzekera ngozi zomwe zingadze kamba ka mphepoyi komanso ngozi zina nyengo ino ya dzinja. Iwo ati ndondomeko yothandiza pa ngozi zotere yomwe nthambi ya Dodima yakonza ikufunika ndalama zokwana 2.4 billion kwacha ndipo boma lavomera kale kupereka ndalamazi. Malingana ndi Chiusiwa, ndalama zokwana 500 million kwacha azipereka kale kuti zithandize pa ntchitoyi nyengo ino ya dzinja. Imene timapangira chaka chilichonse tinapanga develop plan imene timayitchula national contingency plan. And mu plan imeneyo ngozi zimene tinaziyikamo kuti tipanga respond to included ma floods amene tikwayembekeza chifukwa cha namondwe wa Chalane. Nalo bungwe la Malawi Red Cross Society lati lakonzeka kutumiza opulumutsa anthu pa ngozi komanso ogwira ntchito zina ngati mdziko lino mungagwe ngozi ya madzi osefukira. Pakanali pano akuluakulu abwereza kupempha anthu omwe amakhala m'madera amene mumachitika ngozi za madzi osefukira kawirikawiri kuti asamukire ku mtunda. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko lino yafikira kale anthu okwana 13,000 ndi thandizo losiyanasiyana, anthuwo atakumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi nyengo ino ya dzinja. Malo mwa Zodiak kuno kulilongwe ndine Winston Kaimira. Pakadali pano bungwe la Malawi Red Cross Society layamba kudziwitsa anthu omwe akukhala malo otsika kuti asamukire ku mtunda pomwe pali malipoti oti pakhoza kuchitika ngozi ya madzi osefukira kamba ka namondwe wa Shalon. Mkulu woyendetsa ntchito za Malawi Red Cross m'boma la Chikwawa Cecilia Banda wati anthu onse okhala pa zilumba za mazongoza Chikuse ndi Champhanda asamuke mwansanga mvulayi isanayambe. Christopher Sanda ali ndi ripoti. Bungwe la Malawi Red Cross lali kuchita chilichonse kuzindikiritsa anthu za namondwe yemwe akumutcha kuti cyclone Shalani yemwe anthu akumuyembekezera kuti akhoza kubweretsa madzi osefukira madera osiyanasiyana mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Malawi Red Cross m'boma la Chikwawa Cecilia Banda wati akugwiritsa ntchito komiti za kumudzi, wairesi za madera komanso chinkuza mawu choyendayenda pozindikiritsa anthu. Abanda anapempha anthu omwe akukhala pa zilumba za Chikuse, mazongoza ndi Champhanda kuti asamukire ku mtunda ufuna kuteteza katundu komanso miyoyo. Ngati bungwe la Red Cross timakhulupirira kwambiri kuti kupewa kumaposa kuchiza, ndeti tili ndi makomiti amene anaphunzitsidwa bwino amene timatchula kuti ma early warning teams, makomiti amene amapereka machenjezo kumadera osiyanasiyana. Tatumizira mauthenga amene wawa kuti atumize mumadera osiyanasiyana. Anzathu mafumu athandizira kuti pasamwayi woti pamene popo ma volunteer ayankhule za machenjezo amenewa. Komanso talumikizana ndi anzathu amawairesi konkuno kudera ngati agaka komanso achivomerezi amene akulengeza mauthenga amachenjezo amenewa. Uthenga wakulu kwambiri umene tikupereka ndonena kuti madera amene ali malo achiopsezo kwambiri ngati akwa Chikuse konde tachita
kukafikako ndithu letu kuti anthu akumenekoko amve ndithu machenjezo amene wawa kuti achoke madera amene ali achiopsezo kwambiri. Mkulu ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo Agila Munkhokwe apempha Malawi kuti aonetsetse kuti akhale otetezeka pomwe mvula ikuyembekezeka kuyamba lachitatu pa 30 Disemba. Malo amene amavutika kwambiri ndi malo oti otsika, chifukwa malo otsika amalandira mvula yochokera kumwamba muja direct, komanso amalandira mvula imene madzi a mvula ochokera ku mtunda, ndiye madera amene ndiye ayenda kukhala ndi ochenjera. Apa iwo anapempha anthu kuti apewe kuwoloka mitsinje yodzaza komanso kuonetsetsa kuti ana akukhala motetezeka. Maboma achikwawa ndi nsanje amakumana kwambiri ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi maka kusefukira kwa madzi. Kuchokera mboma la Chikwawa malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Mkulu wa bungwe lolimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu la ACP Arenek Matemba amusankha kukhala mlembi wamkulu wa unduna zachilungamo. Amatemba atsimikiza izi polankhula ndi Zodiak. Pakadali pano mneneri wa boma Gospel Kwazako ali boma lilengeza posachedwa apa yemwe akhale mkulu wa bungwe la ACP. Ali nafe Mlamba ali ndi ripoti. Arenek Matemba omwe contract yawo ku ACB inatha mwezi uno awasankha kukhala mlembi mu unduna woona zachilungamo kuyambira lachitatu. President Chakwera ndiye mwe wasankha Matemba ndipo akhala akubwerera ku unduna woona zachilungamo. Matemba atsimikiza za izi koma sanafune kunena zambiri. Izozo ndizoona kata yondalandira koma mundroli ndisakambe zambiri kupatira kwa zimene ndane nazo zopanga confirm. Padakali pano boma sinasankhe yemwe akhale mkulu wa bungwe la ACB ndipo wofalitsa nkhani za boma Gospel Kwazako ati izi zichitika boma likamaliza ndondomeko zonse zoyenera. Tikhala tikukuwuzani kuti kodi tikakondani kwa Anti-Corruption Bureau. Tichita izi mwansanga pozindikira kuti ntchito yolimbana ndi kuba ndi katangale ndi ntchito imene ili pa number 1 mu zinthu zoti tichite. Choncho sipapita nthawi yayitali tisanayikeko munthu ndipo tikako munthu wamphamvu, munthu wodziwa bwino ntchito yake komanso munthu amene atatsogolere ntchito imeneyi bwinobwino chifukwa chakuti boma lino likufuna kuyesetsa ndithu kuti katangale amene anamera nthenje m'dziko muno athe. Mabungwe omenyera ufulu anthu akhala akumema boma kuti lisankhe munthu kuti akhale pa udindowu potsindika kuti udindowu ukuyenera kupita kwa munthu yemwe sadzika chidwi pa nkhani za boma latapeza insurance ya mbewu kuti ithandize alimi kupita chitsogolo mbewu zawo zikaonongeka pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nduna yoona za ulimi Robin Lowe awuzatu Nkhani ku Lilongwe kuti unduna wawo wasaina mgwirizano ndi kampani ya insurance ya African Risk Capacity yomwe idzipereka ndalama kwa alimi omwe ngozi zogwa mwadzidzidzi zawakhudza. John Paul Kayuni ali ndi ripoti. Mbali zokhudzidwa zinafunsa boma kuti liganizire zobweretsa insurance ya mbewu zakumunda pa nthawi yomwe boma limakhazikitsa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP kuti lithandize alimi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pano nduna yoona za ulimi Robin Lowe yati boma lasayinirana mgwirizano ndi kampani ya insurance ya African Risk Capacity ARC yomwe idzipereka ndalama kwa alimi omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tili ndi bungwe lina lake, tinali mabungwe awiri okhuzana ndi insurance kuti kodi titakumana ndi ngozi titha kupanga bwanji titasankha kwa bungwe limodzi taliona ndondomeko zawo zabwino oti tikanena za insurance ndiye tili nayo panopo. Pa nkhani ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo Alowe ati unduna wawo ukuunika mayina a anthu onse omwe apindula ndi ndondomekoyi kuti tionetsetse kuti anthu okhawo oyenera apindula zitamveka kuti anthu ena amagwiritsa ntchito mayina a ena pogula zipangizozi. Tili ndi timu pa ground imene ili coordinating team kuti alimi amene aberedwa afufuzidwe machina athu aja akuunika bwinobwino kuti kodi adabayo ndi ndani nthawi itiyo chifukwa thumba lilonse limene likulowa lumaoneka pa dashboard yathu. Ndunayi yati ndondomeko ya AIP ya chaka chino ayitseka sabata zitatu zikudzazi. Pakadali pano malinga ndi ndunayi 73% ya anthu ndi omwe agula kale zipangizo zotsika mtengo mu ndondomekoyi. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe ndine John Paul Kayuni. Yemwe anali governor wa Reserve Bank Dr. Dalitso Kabambe watsimikiza kuti pa nthawi yomwe amachoka pa udindowu malipiro ake anali 24 million kwacha pa mwezi koma ati zinthu zomwe bodi ya RBM inakonza kwa aliyense okhala pa udindowu. Kabambe wati malipiro a governor amakhala okwera pofuna kuonetsa kuti banki ikugwira ntchito moyima pa yokha.
Dr. Kabambe atsimikizanso kuti atsogoleri a DPP awapempha kuti alingalire zokayimira nawo convention ya chipanichi pa mpando wa president. Tindilipotiri. Dr. Dalitso Kabambe alankhula koyamba chokere ku Reserve Bank komwe anali gavanala kwa zaka zitatu ndi theka. Akabambe omwe agwira ntchito mboma zaka 19 ati malipiro awo anali ogwirizana ndi mfundo zomwe anawalembera ntchito. Mfundozi zikuonetsa kuti malipiro a gavanala ali pakati pa 146 miliyoni kwacha kufika 360 miliyoni kwacha pa chaka. Iwo amachoka pa ntchito malipiro awo ali pa 24 miliyoni kwacha pa mwezi. Kabambe wati malipiro a gavanala amakhala okwera pofuna kuonetsetsa kuti banki ikugwira ntchito moyima pa yokha. Ubwino wa Reserve Bank ndiyoti bodi imapanga ziganizo moyima pa yokha popanda aliyense kulowelerapo ngakhale president sangalowerere. Pa nkhani ya malipiro anga ndinene kuti anali mu mlingo wa malamulo oyendetsa ofesi ya gavanala. Aliyense olowerera mu nkhanizi atha kukakhala ku ndende zaka 25. Padakali pano Dr. Kabambe watsimikizanso kuti atsogoleri ena a DPP amupempha kuti alingalire zokayimira nawo ku convention ya chipanichi pa mpando wa president. Ndikumva zinthu zambiri ndipo ndipanga chiganizo nthawi ina zoti ndinu a DPP zimene zonso ndikungomva kwa anthu. Anthu ena otsatira DPP atitsina khutu kuti Akabambe ndiye omwe akuoneka kuti ndi omwe mtsogoleri wa DPP apita mutharika akuonda kuti atsogolere DPP kulowa m'malo mwawo, koma gulu lina mchipanimo silikugwirizana ndi izi. Pakadali pano akatswiri pa nkhani zachuma Professor Ben Kaluwa aku Chancellor College ndi makamaka Professor Ben Kaluwa aku Chancellor College ndi Dr. Bechani Cherena aku Polytechnic ati kuchuluka kwa ndalama zomwe mkulu wa RBA amalandira ndi kosayenera kutengera momwe chuma cha dziko lino chilili. Tindilipotira Alex Banda. Of late, the public domain has been flooded with discontentment over reports that the governor for the country's Katswiri pa nkhani za malamulo Professor H. Kanyongo ati palibe chifukwa chilichonse chokayikira kuti chilungamo pa nkhani yomwe Justice Hilary Potani akuwaganizira kuti anamenya munthu sichioneka monga momwe anthu ena akuganizira. Kwa Professor Kanyongo ati mabungwe ena monga alona za kugwira ntchito ku mabwalo a milandu, komiti ya zamalamulo ya nyumba ya malamulo ndi ofesi ya mtetezi wa anthu kapena kuti ombudsman atha kulowererapo kuti ayenera kutero. Justice Potani akuwaganizira kuti anamenya wachitetezo wawo ali pa ntchito ku nyumba kwa jajiyu mu mzinda wa Blantyre pa zifukwa zosadziwika. Wapolisi Sergeant Emmanuel Sinda yemwe akuti Judge Hilary Potani anamumenya lolemba lapitali anavomereza za kumenyedwa kwake koma anakana kuyankhula zambiri pa nkhani ndipo anati ankhule ndi akuluakulu kulikulu la polisi kumwera kwa dziko lino. Mneneri wa polisi mdziko muno James Kadasera ati apolisi akufufuza nkhaniyi pomwe anthu ena akayikira kuti chilungamo sichioneka pa nkhaniyi potengera udindo wa oganizidwawa. Katswiri pa nkhani za malamulo Professor H. Kanyongolo wati palibe chilichonse chokayikira chilungamo pa mlandu. Ankhawayo ili apo koma choyambirira kunena chona kuti palibe umboni uliwonse kuti chinake chachitika choletsa kufufuza kumeneko. Ndiye pakali pano tangona kuti tikuyembekezera kuti kufufuzako kufufuzidwa bwinobwino mmene zimayenera kukhalira. Kwapatakhala kuti pali vuto pali mabungwe enanso anatha kulowerera kuti aone kuti kufufuzako kwachitikadi bwinobwino. Mwachitsanzo pali Judicial Service Commission imene imang'anira discipline ya anthu oweruza milandu, komanso pali Legal Affairs Committee of Parliament imwe inayitanso iyo
kuyika mawu ake ankhale ombudsman mmene ndiye pakali pano ndithaonera kuti palibe chodandaulitsa chomwe chingatiuze kuti ayi kapena nkhani imene isiyenda bwino. Pali malipoti oti ndondomeko za mlandu zayamba kale kulondolesedwa. M'malo mwa Zodiak ndine Hastings Jimani. Mukondera nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posayidwa pa nkhani pomwepo. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandiraniso nkhani zathu, ine ndine Chancellor Zabanda. Tintumbusane mitu ya nkhani zathu. 2.4 billion kwacha ayika padera kuti igwire ntchito pa ngozi zogwa mwadzidzidzi munyengo ino ya dzinja. Mkulu wa bungwe la ACB Renek Matemba amusankha kukhala mlembi wamkulu munduna zachilungamo. Mabungwe a FIA ndi ICAM asayina mgwirizano othandiza pa kufufuza milandu ya zachuma. Ndipo mzamasewero pali nkhawa kuti uchulukananso kwa anthu odwala COVID-19 kuchiso kuti masewero ayimenso. Bungwe la ukazitape pa milandu yokhuza ndalama FIA ndi bungwe la akatswiri polengera ndalama ICAM asayinira mgwirizano omwe uyembekezeka kuthandiza kufulumizitsa ntchito yofufuza milandu yokhuza umbava ndi kuzembaitsa ndalama mdziko lino. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ICAM Dr. Francis Njoki Gondwe wali mgwirizano omwe asayinirana ulimbikitsa ubale omwe unayamba kale pakati pa mabungwe awiriwa pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakuba ndalama pakati pa akatswiri pa ntchito zachuma. Mgwirizano umene ndiofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti pali milandu ina imene ifeyo ICAM tinalibe umboni, tinalibe information. Tikafunsa anthu amene timapanga investigate amatiuza ati milandu yathu ili ku court. Komanso Malawi amatiuza ati mlandu umene simungawupange investigate chifukwa uli ku court. Komano ife ngati abungwe la ICAM tili ndi opinion yonena kuti tamapanga investigate even though ma cases ali ku court. Komabe chipinjo chimene timakumana nacho chinali choti tinalibe information. Ndeno afia ali ndi information imene ife timaisowa. Choncho tikuona ngati mgwirizano umene ndofunikira kwambiri chifukwa afia atipasa information imeneyo kuti titha kupanga conclude ma cases athu. Chaka cha 2020 panali ma cases milandu 10 amene tinatha kuwaweruza bwinobwino. Mabanali milandu ina yokwanira 6 imene tinalibe umboni. Nde vuto lake ndionena kuti popeza tilibe umboni, the general public imaona ngati kuti tikukondera anthu ena pamene ifeyo silingati kupanga proceed ifa tilibe umboni. Ndipo ngakhale dziko la Malawi liwesesa kuchita kulimbikira pa nkhondo yolimbana ndi mchitidwe wozembaitsa ndalama, ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Financial Intelligence Authority Vincent Chipeta wali mamembala a bungwe la ICAM ndi amene athandize kugawana uthenga ofunikira. Pamene tinali ndi anzathu aku Eastern and Southern African Monitoring Group anabwera kuzapanga assessment, anaona kuti Malawi mu mbali zonse zimene zili ngati kunena kuti mbali ya malamulo tikuchita bwino, mbali ya kafukufuku tikuchita bwino, mbali nanso imene tikuwatengera anthu kukazenga milandu tikuchita bwino. Mgwirizano tasayinirana lero ndi ICAM ndi mgwirizano opambana zedi chifukwa kuti pakali pano ndiye kuti ife taonjezera ndime ya anthu amene azipanga maripoti ku FIA. Pachizungu kuti ndi sector imene timaitchula kuti designated non-financial businesses and professions imene imakhala ndi magulu osiyanasiyana tukamba za accountancy, malawyer, anthu amapanga za nyumba, kugulisa ndi kugula, amagulisa miyala ya mtengo wapatali.
onsewa ali mgulu limene lili la DNFPP andi kuwafikira kudzera munjira ya kusayinira nawo zimene tasayinirana lero kutithandizira kwambiri kuti ma-accountants amene ali ambiri kwa basi male muno azithanso kuti pasa maripoti kuno ku FIA. Tsopano tipite ku nkhani za masewero. Mmodzi mwa anthu omwe amalankhulapo pa nkhani za mpira wa miyendo wachenjeza kuti masewero atha kuwayimitsanso ngati kunyalanyaza ndondomeko zopera COVID-19 kupitirire. Yemwe anali mlembi wamkulu wa bunge la fama George Kauza Masina wayankhula izi potsatira kukwera kwa chiwerengero cha anthu amene apezeka ndi nthenda ya COVID-19 kunyasa Big Bullets. Kauza Masina wati oyendetsa mpira akuyenera kukakamiza matimu kuti aziyeza osewera awo kawirikawiri. Sambanda ali ndi ripoti. Mukalata imene latulutsa usiku wathawu bungwe la famu layamikira timu ya nyasa Big Bullets kamba ka chitsanzo chabwino chimene yaonetsa poyeza osewera ake ku nthenda ya COVID-19. Anthu pafupifupi 13 a timuyi kuphatikizapo osewera apezeka ndi nthendayi. Bungwe la famu lati pakadali pano lili mkati mokonza dongosolo ndi akatswiri za umoyo kuti anthu onse amene anakhudzana ndi timu ya nyasa Big Bullets pa masewero ake aposachedwa ndi timu ya Moyale Barracks monga oyimbira, osewera timu inayo, akuluakulu a timu inayo komanso otolera mipira apimidwe. Koma mmodzi mwa akatswiri wankhulira nkhani za mpira wa miyendo George Kauza Masina wati bungwe la famu ndi limene lidzapereka yankho kwa anthu otsatira masewerowa ngati boma litaganiza zoyimitsanso masewerowa chifukwa panali kulekerera pa njira zopewera kufala kwa COVID-19. Mwachitsanzo Kauza Masina amene anakhalapo mulembi wamkulu wa bungwe la famu wati kuyeza osewera kunachitika kamodzi kokha pamene oyendetsa mpira anapereka chitsimikizo ku boma kuti izi zidzakhala zikuchitika mowirikiza. Malamulo ayanena kuti asambe training awayeza akamamba mpiraso awayeza zomwe sizinachitike paokha ayenera kupita kuti akayeze maplayers awo because maplayers iwo ndi awo fulo muti ilibe maplayers famu ilibe maplayers komanso ingatakonda kuti matimu osewa in solidarity anakanena kuti maplayers hatani sasewera. Kuchuluka kwa osewera timu ya nyasa Big Bullets amene apezeka ndi nthenda ya COVID-19 kwayika chikayiko pa masewero otchedwa Blantyre Derby amene timuyi ikuyembekezeka kusewera ndi timu ya Before Wanderers loweruka likudzali ku Blantyre. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane tionenso mitu yake. 2.4 billion wacha ikapadera kuti igwire ntchito pa ngozi zogwa mwadzidzidzi mnyengo ino ya dzinja. Mkulu wa bunge la ACB Rene Kumatemba amusankha kukhala mlembi wamkulu mu nduna wa zachilungamo. Mabungwe ya FIA ndi ICAM asayina mgwirizano othandiza kufufuza milandu ya zachuma. Ndipo muzamasewero pali nkhawa kuti kuchulukanso kwa anthu odwala COVID-19 kuchiritsa kuti masewero ayimenso. Ndine Chance Mulozopanda, pezani zambiri pa tsamba lathu la internet zodiakmalawi.com. Kumbukirani kuvala mask mukakhala pagulu kuti mudziteteze ndi kutetezanso ena ku nthenda ya COVID-19. Tsani bwino. Ine Hidiko